Man o man dwi, a dwi'n stunt double. O'n i chydig bach o celeb yn pen groes fath oedd i, tha Ifon representative, ond Carys fucking cymryd patch fi do. Fucking bitch. Lwcus i fi ddo, gyda fi high pain tolerance a low self-esteem, doedd, so yr unig beth i fi oedd stuntio, de. Job gyntaf fi, a body double Denzel. And action. Hwna'n iawn. Yn anffodus, nathon ni'n miwsio footage yna achos o gwynaf fi'n matcho, ond si jyst mynd y syth i mewn i bod o double 2. Oh, cut. O'n i'n cyrraedd o'r Queen Street yn Gaerdydd iawn, gwisgo cot melyn fi. A beth eisiau dwi'n bod yn ei ar set un bore mercher yn Bobby W. Eve Miles. Job yn iawn am wwan, ia. Ond dim dyna dwi eisiau gwneud go iawn. Gwerthu foundation dwi eisiau gwneud. Carys.